Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Ліатенрут сердесаньес. Ельдете сте тужор шерше декадо. C'était une corvée, pas un plaisir. Le train filait à travers la campagne. Léa regardait le paysage défilé, pensive. Quel cadeau pour Anna? se demandait elle. Sa nièce avait déjà tout, semblait il. Léa avait pensé à un livre, puis à un jeu Rien ne la satisfaisait vraiment Soudain un cri d'enfant résonna Une petite fille cherchait désespérément quelque chose Sa mère semblait paniquée Mon doudou, mon doudou pleurait l'enfant. Léa observa la scène avec intérêt. Le doudou était une petite poupée de chiffon. Elle était visiblement faite à la main. Léa décida d'offrir son aide. Elle se leva et regarda sous les sièges. Après quelques minutes, elle l'aperçut. La poupée était coincée sous un sac. Le voici, s'exclama Léa avec un sourire. L'enfant sauta de joie, serrant son doudou. La mère remercia Léa chaleureusement. C'est ma grand-mère qui l'a fait, dit la mère le trésor de sa vie. Léa retourna à sa place, réfléchissant. Ce n'était pas le prix qui comptait. C'était l'intention, l'amour derrière le geste. Anna aimait dessiner et créer. Pourquoi ne pas lui offrir quelque chose pour ça un kit de dessin personnalisé? Ou peut-être des matériaux rares? Léa sortit son carnet et commença à noter des idées. L'idée d'un cadeau commençait à l'enthousiasmer. Elle se sentait soudain plus légère. À l'arrivée, elle se dirigea vers une petite boutique. Elle y trouva un magnifique carnet vierge. Il y avait aussi un set de crayons de couleur professionnelle. Elle ajouta un petit porte-clés fait main. Il représentait un petit train, clin d'œil à son voyage. L'anniversaire fut une réussite totale. Anna rayonnait en ouvrant son paquet. C'est le meilleur cadeau de tous. S'écria-t-elle. Léa sourit, son cœur rempli de joie. Offrir était enfin devenu un plaisir sincère.

потяг мчав крізь сільську місцевість? Леа регарда le paysage défilé, пансив. Леа дивилася на краєвид, що проносився, замислена. Кель кадопуана. Який подарунок для Анни? Се демондаль. Запитувала вона себе. Са нія девяту, сам блатіль. Її племінниця вже мала все, здавалося. Леа авепенсе анвр, піз анже. Леа думала про книгу, потім про гру. Ріа не латис вемон. Ніщо її по справжньому не задовольніло. Суден, ан крій днфан резона. Раптом пролунав дитячий крик. Une petite fille cherchait désespérément quelque chose. Маленька дівчинка відчайдушно щось шукала. Sa mère semblait paniquée. Її мати здавалася запанікованою. Mon doudou, mon doudou. Мій плюшевий ведмедик, мій плюшевий ведмедик. Pleurait l'enfant. Плакала дитина.

Леа вирішила запропонувати свою допомогу. Elle se leva et regarda sous les sièges. Вона встала і подивилася під сидіння. Après quelques minutes, elle l'aperçut. Через кілька хвилин вона помітила його. La poupée était coincée sous un sac. Лялька була застрягла під сумкою. Le voici. Ось він. Леа avec un Вигукнула Леа з посмішкою. Sauta de joie, сота son doudou». Дитина стрибнула від радості, обіймаючи свого плюшевого ведмедика. La mère remercia Леа chaleureusement. Мати щиро подякувала Леа. Це моя бабуся зробила, сказала мати. Le trésor de sa vie. Це скарб її життя. Леа sa place, réfléchissant. Леа повернулася на своє місце, розмірковуючи Ce pas le prix qui comptait. Справа була не в ціні. Це. L'amour derrière le gest. Це був намір Любов за жестом. Анна любила малювати та творити. Ne pas lui chose pour ça? Чому б не подарувати їй щось для цього? Персоналізований набір для малювання. ou peut-être des matériaux rares. About, peut-être, des matériaux? Rares. Léa sortit son carnet et commença à noter des idées. Léa distala son bloc-notes et commença à zapisser des idées. L'idée d'un cadeau commençait à l'enthousiasmer. L'idée d'un cadeau commençait à l'enthousiasmer. Elle se sentait soudain plus légère. Вона раптом відчула себе легшою. А ларіве, ель се діріжа вер ін петіт бутіки. Після прибуття вона попрямувала до невеликого бутіка. Ель і трува маніфік карне в'єрж. Вона знайшла там чудовий чистий блокнот. Il y avait aussi un set de crayons de couleur professionnelle. Там також був набір професійних кольорових олівців. Elle un petit main. Вона додала маленький брелок ручної роботи. Il un petit train. À son voyage. Він зображував маленький потяг, натяк на її подорож. Une réussite День народження був повним успіхом. Анна райони овра. Анна сяяла, відкриваючи свій пакунок. Le de tous. Це найкращий подарунок з усіх. Леа сорі, Леа посміхнулася, її серце було сповнене радості. Offrir était enfin de. Stalo zadov... Léa était en route pour l'anniversaire de sa nièce. Elle détestait toujours chercher des cadeaux. C'était une corvée, pas un plaisir. Le train filait à travers la campagne. Léa regardait le paysage défiler. Quel cadeau pour Anna se demandait elle Sa nièce avait déjà tout, semblait il Léa avait pensé à un livre, puis à un jeu Rien ne la satisfaisait vraiment Soudain un cri d'enfant résonna. Une petite fille cherchait désespérément quelque chose. Sa mère semblait paniquée. Mon doudou, mon doudou, pleurait l'enfant. Léa observa la scène avec intérêt. Le doudou était une petite poupée de chiffon. Elle était visiblement faite à la main. Léa décida d'offrir son aide. Elle se leva et regarda sous les sièges. Après quelques minutes, elle l'aperçut. La poupée était coincée sous un sac. Le voici, s'exclama Léa avec un sourire. L'enfant sauta de joie serrant son doudou. La mère remercia Léa chaleureusement. C'est ma grand-mère qui l'a fait, dit la mère. C'est le trésor de sa vie. Léa retourna à sa place, réfléchissant. Ce n'était pas le prix qui comptait. C'était l'intention. L'amour derrière le geste. Anna aimait dessiner et créer. Pourquoi ne pas lui offrir quelque chose pour ça Un kit de dessin personnalisé Ou peut-être des matériaux rares Léa sortit son carnet et commença à noter des idées. L'idée d'un cadeau commençait à l'enthousiasmer. Elle se sentait soudain plus légère. À l'arrivée, elle se dirigea vers une petite boutique. Elle y trouva un magnifique carnet vierge. Il y avait aussi un set de crayons de couleur professionnelle. Elle ajouta un petit porte-clé fait main. Il représentait un petit train, clin d'œil à son voyage. L'anniversaire fut une réussite totale. Anna rayonnait en ouvrant son paquet. C'est le meilleur cadeau de tous. s'écria-t-elle. Léa sourit, son cœur rempli de joie. Offrir était enfin devenu un plaisir sincère. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.